Pali nkhondo ya atsogoleri a mipingo pamene ena akuti iwo akugwirizana zimene ayankhula Archbishop Nsusa, ena akuti ayi sakugwirizana nazo. Pamene pabukanso ndithu kagulu kenanso katimu kena kamene kakusapota Archbishop Nsusa pa maganizo awo pa fundo yawo yonena kuti lipoti la ndege silikumveka bwino, ndipo akuchenjeza anthu onse akuablema Archbishop Nsusa awo. Guys, kulitu nkhani. Anyway, wonelani nokha. Enawo mango amvera maaudio pa Sachumba lero abwera ndithu pa video. Ndine Bishop W. Kachenje amene ndili mtumiki mu dziko la Malawi. Lero ndimafuna ndiyankhe za mitiri imene azibusa azitumiki ena anthu a Mulungu munali nawo dzulo. Ndimafuna ndikuwuzeni azitumiki a Mulungu mwalakwisa ndipo mulape. Archbishop Thomas Nsusa sadalakwise kena kalikonse, sadalakwise kena kalikonse. Ndimafuna ndikuwuzeni kuti imfa ya Klaus Chilima ikupereka mafunso ochuluka. Chifukwa itachitika ngozi imene icha tidalandira malipoti osiyana. Lero malipoti amene aperekedwa akupitilira 7. Akupitilira 7 koma ndi osiyana-siyana. Amalawi alibe mayankho, alibe yankho logwirika pa ngozi imene icha. Komanso muzikumbukira kuti kodi mukadakhala mulino zikadachitikira abale anu, bwezi mukumva bwanji? Mwalakwisa ndithu, ndipo ndikukupemphani azitumiki a Mulungu nonse, mabishopu nonse amene mudasonkhana dzulo, chonde mugwade pansi, mupepese, mulape. Mulungu akukhululukeni. Mwalakwisa ndithu, mwalakwisa. Bishop Nsusa sadalakwise kena kalikonse. Mukumbukire kuti Chilima ni mamembala anthu amene acha ndi mamembala a Chikatolika, ndipo mpingo wa Chikatolika udataya anthu ofunikira, udataya ana awo. Ndiye inu mulibe nthawi yobwera kumukayamka. Zimene mwachita dzulo, zimene mwachita azitumiki a Mulungu ndikuyambisa ziwawa mdziko, ndikuyambisa nkhondo mdziko. Simwayenera kuwayankha Bishop Nsusa. Mwalakwisa ndithu, mabishopu anzanga mwalakwisa, ndipo ndikukupemphani kwina kulikonse mukamva uthenga wangawo mugwade pansi, mulape, ndipo ngati muli nawo namba ya Archbishop Nsusa muwayimbire, mwapepese, chifukwa mwalakwisa. Archbishop Nsusa sadalakwise kena kalikonse. Amalawi tikufuna mayankho ogwirika angozi ya ndege imene idapha Chilima ndi anthu ena. Chifukwa anthu aja adalofunikira. Chilima sadali munthu wamba, Ashanili Muluzi sanali munthu wamba. Anthu amene anali mmene muja ndi anthu ofunika amene amapindulira dziko la Malawi. Tikufuna mayankho ogwirika. Mwalakwisa. Ndine mtumiki nzanu Bishop W. Kachenje. Ambuye akudaliseni. Shalom. Pali zinthu zina zimene zikumapangitsa manyazi kwambiri dziko. Tikamaona mene zinthu zikukhalira kumana ti dziko muno mzona ndi muli president amene ndi wanzeru, amenenso amati anakhalapo president wa mpingo wa Assemblies of God mu Malawi muno, komanso munthu oti anadzozedwa ndi Mulungu. Kumapangisa zinthu za umbuli, kupangisa press conference yotsutsana ndi azitumiki a Mulungu. Ine sindikumvesa kuti kodi ndi boma lanji lili, kodi ndi boma kapena ndi NGO. Zafika nopo ndipasa mafunso amene ndinalibe mbuyo monsemo, chifukwa ever since ine ndini zaka 56 panopa. I was born 1969. Now I am 56 years. Sindinamvepo even a single day kuti mbusa akulalikira mchechi kwa Kristu ake ampingo wakewo, not mudziko koma ku chechi. Ndiye dziko la thunthu, boma lolamulidwa ndi mtsogoleri amene akulamulira dziko, maboma 28 kumatsogolera iye. Ndikupangisa press briefing
yotsutsa zimene mbusa wina amalalikira kumpingo kwake. It's a very strange thing to my side. I don't know to your side Amalawi nonse ngati mumazitsata. Makamaka inu azibusana. Komanso nkhope zimene ndaziona pa press briefing ija. Pepepe ngakhale mbusa mmodzi odzozedwa ndi Mulungu kuti uyu ndi mbusa. Palibe ngati ndikunama nditsutse. Palibepo. Ena aja ndi mahule. Ena aja ndi madobadoba ntawuni ya Lilongwe, ena aja ndi ogulitsa mipunga mu Mchesimu, ena aja ndi osowa zochita singalenso kuti ali china chake chochita chooneka, ena aja ndi anzake aniki chakwera. Ngati ndikunama abwera apa nditsutse. Ndiye kumati tatenga azibusa amipingo yosiyanasiyana. Mpingo wake uti muutchule mpingo. Azibusa njolephera kutchula kunyadira kutchula chipembedzo chawo. Ngati ine ndine mbusa wa Church of God and Saints of Christ, ndimanyalira kutchula chipembedzo changa. I was born in that church, growing up in that church up to this date. Ndipo ndizamwalira ndili mu mpingo meno. I never changed the church since. Ndiye wina atandifusa kuti inu abusa Pastor Shumba ndinu mpingo wanji, ndingane kuti ayi zimenezo zibe ntchito, musazidandaule za mpingozo, tiyeni mungotsatira zizi, ife ndamene tikutsogolera muno, ngati atitsogoleri ndipo atsogamene mukuza Malawi, mukuza Chakwera ngati president, mukuza ndani? Azibambo ndi azimayi amene mumazitenga ngati ndinu anthu odziwa anzeru kwambiri, musamale ndi dzina la Mulungu. Ndibwerezenso, musamale ndi dzina la Mulungu. Ena ngati inu mbuyomo anapangapo zimenezo kuseweretsa dzina la Mulungu, Mulungu adawakantha. Mudziwerenga Baibulo kwambiri ndi mzimu weniweni, Mulungu amakantha. Mulungu safuna kumutenga ngati msuwani wanu, never. Mulungu safuna kumuseweretsa, never. Mudzapita muli ndi mphamvu. I want to warn you that you will die soon and very soon. God is not our brother. Mulungu si chimene wathu. Mulungu sazowerereka. Mulungu sophweka. Ndipo ngati mukulimbana ndi azitumiki a Mulungu, you will see what to do this coming election. May God bless you. May God bless your family. May God bless Malawi. Gorani Hala adanena pa msonkhano wa MCP achakwera ali pompo chilimali moyo. Adati ife wathu ndiye mweyo wamuyaya achakwerayo. Ndipo zimene chikufunika yapa ndi sacrifice. Chimene chikufunika apa ndi sacrifice. Ndimayankhula modula kukupatsani mpata kuti muganize wanthu kuti akati sacrifice ndi chiyani. Satana na Yesu amapereka sembe, Satana na Yesu amafuna sembe. Mukufuna izi zitheke, mundiphere uyo, mukapha ameneyo ndikuthandizani. Ndi sacrifice imene ankayankhula Mai Gorani Hala, speaker wa nyumba ya malamulo ya dziko la Malawi. Uyankhula bwanji zimenezo? Nchifukwa matu ukayenda usasiye mlomo siya phazi. Akudziwa bwinobwino za mgwirizano wawo. Wathu ndiye mweyo chakwerayo, wamuyaya, palibenso kusintha. Chofunika yapa ndi sacrifice basi ya magazi. Anapha chilima, koma sembe ija Satana so ikumuotcha. Ndiye ngati yamuotcha Satana sembe ija yabwerera pa dziko lapansi pano, yamba kuotchaso a MCP aja. Kodi chifereni cha chilima mwamva kwa Gorani Hala kuyankhula mopusa? Mwamva kwa Chimwendo Banda kuyankhula mopusa? Mwamva kwa Kunkuyu akuyankhula mopusa? Mwamva kwa Kunkuyu akuyankhula mauchitsiro? Mwamva kwa Chimwendo Banda akuyankhula ngati kudadya magwafa chimimba chija? Mwamva kwa awa azikhale mbuzi kamng'oma kani akuyankhula mauchitsiro? Anthu atu akupsa.
akuwawulidwa ndi moto. MCP nayonso yagawikana. Chilima anapangitsa Chakwera kuti achotse anthu mchipani. Convention yawo ija adayamba ukirana okhaokha a MCP. Chakwera adati ngati mukuona ngati muwina mipando mchipani chifukwa chomwasa ndalama mwauponda, zikhale amagawa ndalama adaluza, mkaka amagawa ndalama adaluza, chithola amagawa ndalama adaluza, zikhale ng'oma amagawa ndalama adaluzya. Giant watengapo chimwendo banda Chakwera uja kumenda naye nkusankha Gotani Hala akhale wachiwiri wawo. Anthu amene anawina ku MCP convention samasankhidwa ndi madelegates iyayi. Chisankho chija chinachitosokonezekera kuberabera ndi kutenga anthu amene amafuna Chakwerayo nkukhala nawo kutsogolo. Tsogolo amayi Gotani Hala ngati samwalira nayenso zake zimenezo ayenekera kumufufuza Chakwera kuti ndi wotani. Like, share, Malawian Cameras, subscribe.